Iyaro sempajang subuh e, salat subuh adalah salat yang disaksikan oleh para malaikat. Walaupun semua salat itu disaksikan oleh para malaikat, tapi kenapa salat subuh dikhususkan? Karena salat subuh itu dua kelompok malaikat yang hadir. Malaikat penjaga malam itu masih ada. Nanti malaikat penjaga siang ini kan sudah turun, itu menjelang subuh. Nah, ketemu dua kelompok malaikat ini, dan inilah yang menjadi saksi. Ia menjadi saksi. Sehingga salat subuh dikatakan disaksikan oleh para malaikat karena dua kelompok malaikat yang menyaksikan. Malaikat penjaga malam sibawa malaikat penjaga siang. Itulah sehingga hampir semua ibadah yang dilaksanakan di subuh hari itu istimewa. Termasuk sedekah subuh. Jadi, passidekka narekko subuh, sidekkaki ko subuh itu juga istimewa dibanding dengan sedekah yang lain. Nasaba dua kelompok malaikat yang mendoakan. Makanya Imam Nawawi Ad-Dimasyqi itu dalam satu riwayat menjelaskan bahwa narekko meloki bisa digunakan sebagai tawassul, narekko engka tau massidekka selama 40 subuh. Jadi, 40 subuh tidak pernah terputus bersedekah, itu bisa dijadikan amalia untuk bertawassul. Yasengnge bertawassul, narekko engka lasa kennaki, kita tidak tahu apa obatnya, bisa kita meminta dengan berkah sedekah subuh untuk minta kesembuhan. Ya, riaseng bertawassul dengan amal soleh. Jadi, tapi 40 subuh tidak terputus. Namo cedde'mi, ndak usah makkeda banyaknya, tidak. Yang penting istiqomah. Pak, mega to tau, makanya saya sering sampaikan begini, biar 5.000 rupiah, namo 5.000 mi rupiah ko setiap subuh moki massidekka. Engka tau makkeda, bagaimana kalau 100.000 satu bulan saja, satu kali? Setiap tanggal 1, 100.000. Daripada 5.000, daripada kita pakai 5.000 atau 2.000 saja per subuh. Saya mengatakan mungkin jumlahnya kita bisa besar. 500.000 setiap tanggal 1, mungkin jumlahnya besar. Tapi beda doanya. Nasaba magai, malaikat itu makhluk terformat. Padami komputer e. Iyami nillau doangengngi, ko massidekkaki. Iya ko de tassidekka, de nillau doangengngi. Jadi, iya ko 2.000 rupiah siesso, atau takkeka talebbireng 300.000 siuleng, ciceng mi tabbereng, atau 5.000 setiap hari. Maka kalau mau mengambil doanya, lakukan setiap harinya. Sebab iya malaika e ko tanggal 1 mi tassidekka, tanggal 1 mi nillau doang, iya napurani massumbang makkadasi, tanggal 1 pasi nillau doang. Jadi satu bulan itu istirahat malaikat. Makanya kita butuh doanya. Makanya setiap subuh kita sedekah, dari situlah makna hadis Nabi, bahwasanya amal yang paling disukai oleh Allah adalah amal yang istiqomah, wa in qalla, walaupun hanya sedikit. Jadi tennia to eganna, yang penting yulle pannennungengngi, istiqomah. Nah, jadi ya ko tulleni pannennungeng, insya Allah barakah itu. Berkahnya kalau kita sudah bisa istiqomah. Yang kedua, narekko massidekkai tau iya essoe na de nassidekka ko bajai, sebenarnya itu orang rugi. Nasaba magai makanja iya essoe na wenni. Makanja i wenni na iya essoe. Artinya, kalau kita hari ini bersedekah, besok tidak, berarti kita termasuk orang yang rugi. Makanya carilah amal yang istiqomah. Maka muti apa? Makanya saya selalu sampaikan, makkeda usahakangngi na engka salah satu dari sekian banyak ibadah yang diistimewakan oleh Allah untuk hamba-hambanya, untuk umatnya Rasulullah. Usahakangngi na engka tajama. Kenro-kenro itonroi. Iya ko sempajang sunna, magalaki massempajang sunna, sholat sunat. Maka muti rupanna sempajang sunna, termasuk sholat sunat sesudah sholat subuh, yang di waktu syuruk itu. Ya, tapi marejjing-rejjing jama, iya ko tau mareppa marejjing. Sholat sunnah isyraq itu tidak gampang, Pak. Tapi keistimewaannya Rasulullah mengatakan, orang yang melaksanakan sholat sunnah isyraq itu sebenarnya sama dengan melaksanakan ibadah haji dan umrah tiga kali bersama Rasulullah. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Walaupun nanti ada ulama meminta ditambah sedikit waktunya. Istilahnya kalau sudah masuk waktu syuruk, tambah sekitar 7 menit. Baru dikerjakan. Jadi ini sholat sunnah terikat dengan sholat subuh. Nasaba tu pura massempajang subuh, jumhur ulama mengatakan tidak boleh kembali. Karena perintah itu keluar boleh hanya untuk buang hajat. Tapi tomonro masigi, masikiri, nakenna tu pappasang. Dalam ilmu hikmah, kita dianjurkan untuk tidak meninggalkan masjid sebelum tanah itu kelihatan. Iya standarna tau panrita riolo, istilah mi napake, makkeda aja murewa ko pusa mopo. Di lain sisi dia juga mengatakan, nopi manu e nappa kono. Iya tu manu e, Pak, ayam itu de nano tu pole onronna macekkeng narekko de napita tanah. Tidak akan turun. Makanya itu panrita iya tu manu e petunjuk. Nomor siddi, de noni manu e tu ko de nawettu no malaika e. Ayam itu jam 1 malam dia akan bunyi. Itu malaikat yang turun di sepertiga malam, itu ayam akan bunyi. Yang kedua menjelang subuh. Macawe tama subuh sekitar jam 4, ayam kembali akan berbunyi. Magai, nasaba malaikat yang turun di subuh hari itu sudah dilihat. Kemudian sebelum gelap, ayam itu akan naik. Masieppi tu nappa no. Makanya to panrita acciori manu e. Narekko melo ko mabbarakka atutungemmu. Artinya bukan ayam yang diikuti, tapi lihat waktunya. Ina tu makkeda Nabitta, siapa yang mendengarkan ayam jantan berbunyi, maka hendaknya dia berdoa, sesungguhnya dia melihat malaikat. Jadi, iya tu manu e tu naita malaika e. Engka penelitian di Amerika, makkeda iyaro lensana matanna manu e, matanna manu ero memang bisa melihat cahaya putih. Kalau manusia tidak. Lensa mata ayam itu bisa menangkap cahaya putih, sedangkan manusia tidak. Sehingga ayam itu dipastikan bisa melihat malaikat. Nah, itu sudah diteliti secara ilmiah. Tapi jauh sebelumnya, Rasulullah sudah sampaikan bahwa ayam itu bisa melihat malaikat. Jadi, itu sitongenna ilmu sekarang belakangan. Makanya ro tau panrita selalu mengatakan, ilmu itu tidak ada apa-apanya, hanya sebagai isyarat. Yang kedua, ilmu sebenarnya adalah untuk menguatkan. Jadi aja takkeda paddissengengnge nasabari nasalama tau e, tidak. Bukan ilmu yang menyelamatkan, hanya alat bantu. Makanya gurutta, iya kene paddissengengnge nasabari nasalama tau e, pengetahuan yang menyebabkan orang selamat, de nagaga tau nabuang oli loka. Karena semua orang tahu bahwa kalau kulit pisang diinjak, kita bisa jatuh. Tapi kenapa masih ada yang bisa jatuh? Itu karena di luar dari kemampuan kita. Irisseng makkeda pabuang, tapi kita tidak bisa menghindari. Musibah juga begitu, Pak. Iya metto ko meki nakenna musibah, namo pekko bateta millau doang, tetap akan ada. Karena ada musibah yang tidak bisa terhindarkan. Apa kedudukannya doa? Kedudukannya doa di situ sebenarnya adalah permohonan kepada Allah supaya bukan menghindarkan diri, tapi Allah memberikan yang terbaik. Itu ji kuncinya. Makanya gurutta tu sederhana. Makkeda iya mupura mo millau doang, tawakal. Tellumi kuncinna. Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai. Katellu, man lam yashkur ala na'mai. Nigi-nigi tau de nasukkuruki pappedalle. Wa lam yasbir ala balai, dan tidak ridho terhadap musibah. Wa lam yarda ala qadai, dan tidak ridho terhadap takdir. Jadi de nasukkuru kelengi dalle, de nasabbara ko nakennai abala, de natawakkal narekko engka ketentuanna Puang Allah Ta'ala. Iyana de tulle mola iya tellue makkeda Puang Allah Ta'ala, "Falyakhruj minal ardi." Salaiwi linoku, "Falyatlub rabban siwai." Cari Allah, Tuhan kau sembah selain aku. Jadi kuncinya kita hanya diminta syukuri nikmatnya, sabar terhadap balanya, kemudian tawakal sepenuhnya terhadap takdir Allah. Itulah hamba yang sesungguhnya. Jadi, yopo tu biasa idi mega maddareke, ko purani nareke, nasala reke, ngai maddareke ni. Jangan. Orang yang ridho terhadap takdir itu insya Allah barakka yaling itu. Makanya di subuh kali ini saya ingin sampaikan bahwa ibadah yang bisa kita amalkan, silahkan cari kenroki monro magala. Kalau kuat puasa sunnah, ambil puasa sunnah. Rasulullah sebenarnya itu, Pak, dikasih hadiah istimewa. Kita ini bersyukur. Nasaba Nabi, dia Nabi terakhir, karena dia Nabi terakhir, dia bisa mengambil syariat nabi-nabi yang ada sebelumnya. Jadi maega tu amalanna Nabi maddiolo le jama makkokkoe, termasuk puasa putih kan, puasa mutih, ayyamul bid. Itu kan puasanya Nabi Adam. Wettunna ipassu pole addempar pole suruga, istilah dilemparkan dari surga ke bumi, kemudian 3 hari dia berpuasa. Hari pertama sepertiga badannya itu putih. Puasa kedua sepertiga lagi badannya putih. Hari ketiga seluruh tubuhnya sudah putih, bersih. Makanya disebut puasa mutih. 13, 14, 15, ompona uleng. Rasulullah mengatakan, siapa yang berpuasa pada 3 hari setiap bulannya, pada ko mappuasa siuleng bujur. Itu kan puasanya Nabi Adam. Nah, puasa mutih ini apa gunanya? Yang pertama ampunan. Yang kedua itu untuk kesehatan juga. Kemudian yang ketiga, orang yang puasa mutih itu terjaga dirinya. Puasa tirakat sebenarnya itu, Pak. Cuma makanya Nabitta, tellungesso mappuasa lalenna siulengnge, pada ko mappuasai 1 bulan penuh. Jadi iya ko tadapi, tapi ini dia tidak ikut kalender Masehi, tapi dia mengikuti Hijriah. Jadi ompo uleng mi. Iya nadapini 13 pona ulengnge, appuasani. 13. Ada ulama mengatakan ketika yang 30 berarti 14, 15, 16. Karena itu pertengahannya. Iya. Jadi, ya puasangi tellungesso. Ya, idi magala e mappuasa. Masih ada puasa Senin Kamis. Walaupun nanti puasa Senin ini ulama memberikan dua hukum. Bisa berpuasa di hari Senin sebagai tanda kesyukuran puasa sunnah kelahiran Nabi. Bisa juga berpuasa di hari kelahiran. Apakah Nabitta itanai magi tappuasa esso Sining? Makkeda Nabitta nasaba esso Sining ujaji. Pertanyaannya, kita lahir hari apa? Esso aga tajaji? Iya ko esso Araba, silakan puasa hari Rabu. Magai, nasaba menurut sebagian ulama, puasa Senin itu adalah sebenarnya adalah puasa kelahiran Nabi. Jadi, iya ko idi mappuasaki esso ajajiangetta, maka usahakan kalau mau mengikuti Nabi, puasa pada hari kelahiran. Tapi iya ko tappuasangngi esso Sining, berarti puasa hari kelahiran Nabi. Sehingga ulama itu menyatakan dua hukumnya. Nigi-nigi mappuasa esso Sining, maka dia puasa sunnah hari kelahiran Nabi. Maka itu sunnah selamanya. Tapi nigi-nigi mappuasangngi esso ajajiangenna, maka dia akan mendapatkan pahala sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Aga barakka'na mappuasangngi esso ajajiangengnge? Tidak ada penyakit yang bisa merusak tubuhnya. Makanya Kiai Hamid Pasuruan itu berpesan, aggangkulleangengngi mappuasangngi esso ajajiangemmu nasaba iyatu paleppaki pole lasa-lasa lino. Makanya Nabi itu terkenal jarang sekali sakit, para sahabat Nabi itu. Cuma kadang ini de nirisseng makkeda esso aga to jaji. Apalagi orang-orang tua itu, de nirisseng makkeda gurunna mi malingka datang la seko ka esso ko apa, tidak tahu. Tapi padahal puasa di hari kelahiran itu istimewa, Pak. Betul lema puasa. Ini bagi yang kuat puasa sunnah. Nah, kemudian, kalau puasa hari Kamis itu hanya karena doa dilapor. Jadi, kas Sining sibawa Kamis. Iya ko esso Kamis itu karena doa dilapor. Jadi, nalapor i malaika e paddoangeng ibadah dilapor. Iyanatu ampe Nabitta melo makkeda, "Saya ingin melo ka narekko mappuasa ka nailapor ko Puang Allah Taala ibadah." Tapi perlu kita paham makkeda sebenarnya kalau doa, iyanatu ampai kita diminta istiqomah. Apa iyatu malaika e kan maccatat. Nanti dia lapor setiap hari Kamis. Jadi ko millau doangi, ko Siningngi, itu baru dicatat. Selasa masih dicatat. Hari Rabu masih dicatat. Hari Kamis baru dilapor. Ya, nanti apa yang dari wacara mama, makkeda ko millau doangi, aja na berubah-berubah. Esso Sining millau sepeda, Selasa millau motor, Araba millau oto. Na depa dilapor. Namo malaika e pusa tu. Kada ki gaji tu mo cinnai. Ri wenni millau ko motor, millau siko sepeda. Na depa ulapor. Nah, dari situlah kenapa kita diminta istiqomah dalam doa. Ijabu doa arba'ina yauman mania. Makkeda gurutta, ko melo kita tarima paddoangemmu 40 essona, 40 wennina, jangan rubah. Minta terus. Namo anakta makkotoro to, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda. Siminggu mi tuli makkeda mabbelikang ka sepeda. Iya ko engka dita pasti telliang. Tapi iya ko makkeda mabbelikang ka sepeda, baja si mabbelikang ka mobil-mobil, bajanna mabbelikang ka sandal, es krim mi telliang. Papa makkomi. Sebenarnya dari situlah doa kenapa kita diminta istiqomah. Aja terubah iyaro paddoangengnge. Setiap itu kita minta, jangan rubah. Minta terus. Makanya dari situlah penting istiqomah mengikuti imam dalam doa. Karena doanya imam itu rata-rata tidak berubah. Makanya biasa ko saya datang ceramah itu nangka serahkan ini lodong, saya tidak. Dia mengatakan, "Iya, ustaz, si cicem yang kah?" Golo genna ni 40 ke 40 millau, lette silo ko ustaz. Berubah sih, jadi alinni imam itu cukup kita aminkan. Nah, itu. Kemudian iyaro onronna imang ero, iya memang toro onrong yang disebut dengan mihrab. Di tempatnya imam itu istimewa. Imatta karena tahu betul, itu luar biasa, Pak. Pak, itu jalurna imangnya, itu yang paling bagus ini. Jangan lewat pintu makmum. Iyaro tolai laleng. Masuk di dalam sholat sunnah. Nanti iqamat orang baru masuk. Dan itu imam kita amalkan. Itu hakikat itu. Ini kita dia paham. Ya kongkai mak de tono lai pintunna makmum, nah hanya lewat samping itu masuk. Di rumahnya Nabi dia tinggal, kata ulama tasawuf. Bolana Nabitta. Okiro monro, okiro massempajang sunnah. Dia simpang sajadah di dalam, selalu sholat sunnah di situ tanpa bergeser. Maka dia to panrita, tellu taummi massempajang sunnah okko tilaleng, maka dia tidak akan meninggal kecuali dia akan mimpi ketemu Rasulullah. Iya. Apa itu imamnya dia tugas sempajang sunnah no ko masigi e. Okko mana mi ri laleng. Pole bolana masuk ke situ sholat sunnah, selesai sholat fardu, selesai doa, kembali masuk sholat sunnah. Jangan sholat sunnah di dalam masjid. Pokoknya rumah sempajang sunnah. Di situ tempatnya Rasulullah. Jadi, itu pasenna tau panrita itu. Yang kedua, ya ko engka imang, iyami ro nola pintunna, bacaannya itu akan lari masuk ke dalam. Dari kalbunya memang keluar. Nappani dena magampang salah baca tu. Dena mantang kalupa. Tapi ya ko engka imang, lalenna mi makmum itu linola mallau lisu ai, madari tu tassakka-sakka bacana. Itu pesanna gurutta. Karena tidak jalur khususnya memang. Makanya imam-imam di masjid-masjid khusus itu tidak pernah kita lihat lewat di pintu depan. Itu karena diistimewakan memang jalurnya dia. Magai, ya ko matanre kehusyuanna makmungnge daripada imangnge, madari tu lesse bacana imang karena dikalahkan. Pada mati itu listiri e, Pak. Ya ko 1000 wa, na 2000 wa balongi pajala, tette seppa. Tapi kalau dia punya jalur khusus, namo 2000, narekko tania tu iyaro kabal nola, dia na seppa. Karena jalurnya memang dia khusus. Itu analoginya ulama kita memahamkan itu. Kemudian yang ketiga, memang itu. Silahkan duduk di tempatnya, jangan berbicara. Dan dia yang berdoa. Nasaba tempatnya itu yang disebut dengan mihrab. Itu mihrabna imang. Jadi tidak sembarang itu. Oh, imam mappahang itu luar biasa, Pak. Jadi, dan itu berat. Dena magampang. Makanya saya itu dulu ditanya, tanaika gurutta makkeda, eppa tu aga-aga na jagaiwi kalau imam. Yang pertama, aja na bicara ko ronronna mancaji imam. Jangan ada kata-kata dunia dia keluarkan. Itu untuk memuliakan tempatnya. Yang kedua, pesanna gurutta, suroi mabbere selleng ko naccekkengi sujadanna. Siapa yang disalami? Suroi bere sellengi Nabitta. "Assalamualaika ya Rasulullah." Kalau dia mau menginjakkan kaki di sajadah. Ndak sembarang itu. Mega apa tu tau iyana degaga imangnge teppalena lupa. Iya, makanya kita di belakang ini, makanya sebenarnya saya, Pak, itu masih takut tinggal di belakang imam. Nah, kalau imam panitia nak natarong assujadang ku monrinna imam. Saya itu selalu di sebelah kanan sedikit. Karena posisi yang paling bagus itu sebenarnya adalah di belakang imam, pas saf pertama tapi di sebelah kanan. Karena itu ashabul yamin, itu yang didoakan oleh malaikat. Tapi de to na cocok yaccuri ro, kosongi matu kiri. Jadi cocok yaccuri ro. Makanya ketika sepadila, Pak, ya ko to melo mabbicara, yang paling bagus itu kan tujuh orang itu yang di belakang imam. Iya. Tiga kiri, tiga kanan, satu di tengah. Itu yang istimewa. Ko meki mala onrong itu makanja, tapi aja tabarani lao koro-koro degaga bacata. Salah kamai imangnge na degaga maju, makanya itu di situ yang tahu itu. Jadi kadangkala padila itu, siladdaki ko meki patuju tongeng. Maka saf yang paling bagus adalah saf pertama untuk laki-laki. Kalau perempuan yang paling belakang, laki-laki yang paling depan. Yang paling depan yang paling bagus adalah sebelah kanan, ashabul yamin yang didoakan oleh para malaikat. Dena cocok itarapkan tongeng iya, Pak, dena gama tu memang ri kiri. Atau yakkalengi imangnge kurusunna itaro. Non ri kanan mana to? Makanya ulama kita itu selalu mengatakan tidak boleh kita terapkan bahwa harus begini, ndak. Tapi engka yaseng onrong-onrong istimewa. Nah, itu. Sama dengan imam itu bisa menghadap ke makmum, bisa menghadap ke sini ketika dia berdoa, tidak masalah. Ketika dia menghadap ke makmum berarti dia memuliakan makmumnya. Ketika dia menghadap ke kiblat tetap juga mengikuti sunnah Nabi. Jadi itu imam dia natarika koro. Melo belok kiri, belok, silakan. Tidak masalah. Tapi magi na to millau doa sibawa imang. Karena ada hadis Nabi, 40 ummatku, 40, ya nagenna 40 ummatku millau doang, pasti salah siddinna ko tu engka walli ko. Dan doanya mustajab. Nah, iyana tu ampai gennaki 40, apalagi selebbiki 100 berdoa, millau doangi. Insya Allah. Itu mustajab. Apalagi istiqomah. Kemudian, ini tadi tentang sholat sunnah. Engka lalo tu sempajang sunnah, marejji-rejji tu jama. Patanrakangi monrinna loroe. Tapi malampe pangukkuna, metta rokokna, lama sujudnya. Itu ada di kitabnya Imamul Ghazali. Itu hadis Nabi. Sholat sunnah empat rakaat sesudah duhur. Tapi dua rakaat ci dibere selleng. Sempajang sunnah namo loroe, kan empat rakaat memang sesudah dan sebelum itu. Cuma dia lama, mettai panguppuna. Engka penjelasanna wita gurutta ro Imam Asy-Syatibi, makkeda, ettana panguppuna itu kita bisa baca dengan 40 ayat sampai 80 ayat. Sirakang. Makkeda, "Wede, apa na mega wapala, Ustaz?" De namarigaga, Qul huwallahu tapakkoling ke 50. Malampe ni. De to nakkeda mesti pamalampe hafalangnge, tidak. Panjang ayatnya kita baca. Jadi ku inna ataina tabaca ke 50, na 100 na tu 50 ayat. Ya kan? Jadi iyaro ibaca, malampe panguppuna, metta rokokna, membaca subhana rabbiyal azim itu bisa dibaca 21 kali. Nappa subhana rabbiyal a'la ko to sujud aka 21. Jadi lebih lama lebih daripada sholat duhur. Aga naseng Nabitta. Dalam hadis itu dikatakan, siapa yang mengerjakan sholat empat rakaat, panjang bacaannya, lama rukuknya dan sujudnya, 70.000 malaikat menjadi makmum di belakangnya. 70.000 malaikat mancaji makmum okko monrinna, dia diangkat menjadi imam oleh para malaikat. Dan itulah malaikat yang mendoakan dan bertasbih setiap siang dan malam supaya dia diampuni dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu barakka. Makaleleang memang to. Biasa ko ujamai, Pak, makaleleang. Awal-awalnya itu biasa aja. Tapi ternyata pada memang to ko engka tau imonrita. Iya ko to jadi agak lain itu. Bisa kita tes. Tapi dengan syarat itu tadi, malampe panguppuna, metta rokokna, metta sujudna. Dan itu hanya di waktu duhur. Na pura massempajang loro tauwe, ijamai ya. Iya. Bisa dites itu. Ya, ko de to ko masigi, ko ki bola jamai. Pak, makkedasi matu tes sempajang aga sina jamai ya makai. Itu jadi, itu mega to ko de nissengi tappa alena minala Quran. Aga siasenna najamai. Itu. Ini tuh kalau yang kuat sholat. Jadi itu sempajang. Kato sempajang, itu sholat sunat awabin antara maghrib dengan isya. Ya to tu makanja to. Ya ko de to gaga jamatta, Pak, Bu, ko puraki massempajang mangaribi. Onroki masigi massempajang sunnah enam rakanna, dua rakaat satu salam. Kalau ini surahnya ada menentukan, kalau saya tidak masalah. Qul huwallahu, qul ya ayyuhal kafirun, silahkan. Tapi makanya Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat sunat awabin satu kali, sama kalau dia sholat 12 tahun lamanya. Dan diampuni dosanya selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Tabayangkan, Pak. Iya ko setiap hari kita kerjakan awabin, berarti 12 tahun ettana massempajang dihitung. Takali 30 ni gare. Berarti 360 tahun umurutta tercatat di kitab catatan amal, padahal baru 1 bulan kita hidup. Iyanaro nillau Nabitta, nasaba maponco umuru'na ummakku, alengngi ibadah iya weddingngi mengalahkan ibadahnya para umat-umat terdahulu. Iya ko sempajang parellui mi talallupa dena, iya mitu. Tapi iya ko tataria sempajang sunnah iya napoko. Dan satu-satunya nabi yang diberikan ibadah sandaran, Nabitta mitu. Itu gare Nabi Isa. Engkaga parenta Nabi, polokko Nabi Isa, lai sandar kalau ko Nabi Isa degaga. Langsung perintah Allah, kemudian diamalkan Nabi Isa dengan umatnya. Nabi Musa makkoto. Tapi Nabitta de, haji, polokko Puang Allah Ta'ala langsung. Natariwi umrah. Hadiah untuk umatnya Rasulullah. Pak, makkeda Nabitta, iya ko haji mi napigau ummakku, cica mi tu sitau Puang. De na mungkin dobolo. Na matanre appalanna ko Masjidil Haram siba Masjid Nabawi. Na melo tu kasi lolongeng pahala, iya ko haji mi tu nacica mi tu sitaungnge, maka diberikanlah umrah. Di umrah itu bisa datang kapanpun. Itu hadiah untuk Rasulullah dan umatnya. Yang kedua, sempajang parellu. Iya mi lima wettu e. Makkeda we, iya ku iya mi tu sempajanna, ko cedde ladda mi tu. Nacinampa mi je tu ummakku 60 na taung umuruna. 70 mi. Maka diberikanlah sholat sunat. Di sholat-sholat sunat itulah Nabi disandarkan ke situ. Padahal itu perintah Allah juga kan. Tapi diberikan kepada Nabi. Itu hadiah. Engka mana tu turunan haji, turunannya umrah, sunnah. Syahadat, turunannya sholawat. Zakat wajib, sedekah sunnah. Sholat wajib, sholat sunat ada. Puasa Ramadan itu wajib, ada puasa sunnahnya. Jadi engka mana tu turunannya itu? Itu disandarkan ke Nabi. Ya ko Nabi maddiolo de tu gaga, jadi Nabitta mi tu tuli yeleng. Magai, bonus. Apa alena metto mi lawi, aja na malampe umuru'na ummakku. Aja na pada Nabi maddiolo. Nale de cepa ni lawi Nabitta makkoro. Siaga umuru'ta idi, likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Antara 60, 70 tahun. Iya mettoro ni lau Nabitta. Untuk ummakku antara 60 na 70, Puang, aja na mabela ladde. Magai, takut Rasulullah kalau kita berdosa. Apa iya ko botoki na 70 mi taung umuru, paling matanre 40 taung boto na paja. Tapi iya ko 200 i taung umuru na tai na boto, lebbi atu 100 taung boto. Bayangkan i dosana. Iyanaro Nabi Isa kan engka 700 taung umuru na ummana. Iya ko makkibuai dosa na 700 taung hetta paro. Iyanaro nakkitaura Nabitta tassalakammai nasaba engka madosa matu. De umelo ko mettai madosa. Namo maga dosana, de to namettai paressa. Nasaba cinampa mi tuo. Iyanatu Nabi maddiolo itanai makkeda engka umma matu 40, 70 mi taung umuru na tassela, naseng aga na napigau ko 70 mi taung. Itu kira. Apa alena 1500 taung umuruna. Iya. Tapi Nabitta metto mi lawi aja na malampe Puang. Apa iya ko metta ladde itu muparessa matu. Metta ladde, mutanai maneng na siaga jagana tu pakkutana. Paponcoki ni, iya ko maponco umuruna de na mega pakkutana molengi matu. Cinampa mi muparessa. Iya metto ro ni lau. Jadi iya ko engka tau mate, Pak, na 50 mi taung umuruna na mate, sukkuruki. Apalagi di namegangi je tinro, tanaiya sempajatta. To, 5 mia menne, ki to massempajang subuh 5 menne, loro 5 menne, asara 5 menne, mangaribi 5 menne, isya 5 menne, 5 kali 5, 25, berarti de nagenna sitengnga jam. Na 24 jam wettu nalengi Puang Allah Taala ki. Na 20 mia tu 5 menne wettu ipake massempajang, pole melota makkibua dosa, 5 menne massempajang mangaribi, nappa mattajang isya na to maggosi, sitengnga jangngi maggosi, na 5 mi menne massempajang, bangkarro 25 menne. Gitu ni gare. Jadi, najagai memang Nabi tero. Iyanatu ampai tau panrita makkeda, "De, aja lalo mupahangi makkeda massempajang pite nappa ibadah, de. Tinrona tauwe usahakan nasi sempajang. Anremu masih sempajang, jama-jamammu masih sempajang." Iyanatu engka istilahna tu jamaah tabligh, saya sepakat sekali itu. Dunia sementara, akhirat selamanya. Tapi yakko salah pahangi tauwe iya, Pak, manrasai. Pak, mega salah paham. Nasengngi makko makkeda dunia sementara, akhirat selamanya, aja namujampangi linomu, akhirat e namurusu. Wah, salah-salani itu. Salah-salani. Maksudna iyaro makkeda dunia sementara, akhirat selamanya, bettuanganna aja muallellung lino. Sininna iya linoe pertama akhirat maneng. Matinro, makkedaki iyaro tinroe ka jama-jamang lino. Iya ko idi pancaji jama-jamang lino, jama-jamang lino. Iya ko meki pancaji sempajangi, mancaji sempajang. Makkeda pekko carana. Iya ko meki matinro, taniakangi moto massempajang tahajud. Ka makkuamiro. Iyana riaseng tidur ilahiyah. Tinrona Puang Allah Ta'ala, apa matinroi untuk bangun salat. Nah, Nabitta mato makkeda, siapa yang melakukan suatu aktivitas niatnya untuk melakukan kebaikan, maka itu dicatat ibadah. Jadi, iya ko 5 jangngi matinro, 5 jang tu ireke massempajang. Pada-pada matinro, makkeda meka matinro masija supaya moto manontong paggolo, iya tomi tu talolongang. Makkiro. Jadi, iya ko meki lao matinro, taniakangi. Meloka matinro masija untuk moto massempajang tahajud. Itulah tidur yang berpahala. Iya ko 5 jangngi matinro, Allah mencatat, malaikat mencatat, 5 jam orang ini beribadah. Yang kedua berpahala, tinrona tau pura massempajang untuk istirahat sholat kembali. Puraki massempajang tahajud lettu tette 3. Na melopi tette 5 natama subue, matekkoki, makkeda meka jolo istirahat untuk tetap meka matinro untuk istirahat untuk bangun nanti sholat subuh. Jadi antarana tahajud e sibawa subue matinroki, aga hitunganna? Itu dihitung lagi sebagai sholat. Ita ninggere. Iya tona tu nangka yaseng sempajang teppettu, iya matotu napatama tau panrita. Maka nangka yaseng sempajang teppettu, pekko carana? Makie. Iya ko sujud terakhir ki sempajang loro, taniakan memangi untuk massempajang assara. Jadi allalengetta pole loro lokko assarae berarti menuju ibadah. Iyanaro yaseng temmappettui sempajanna ri laleng atutungenna. Apa iya tu ko sujuki purani massempajang mabbere selleng, tattutuni sempajangnge. Tapi niakangi ko sujud paccappurengnge untuk massempajang assara. Kan Nabitta makkeda, "Umatku adalah umat yang terbaik karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain." Makanya Imamul Ghazali meletakkan satu bab khusus dalam kitab Ihya itu bab an-niyah. Nasaba makkeda ko minia, iya ko muniakangi massempajang assara, natakko mate ko kui monrina loroe, maka kau meninggal menuju untuk salat. Coba. Itu barakka'na tau panrita itu, nabukka betul itu. Iyana riaseng sempajang teppettu, yopu idi nasengnge tau matoatta riolo sempajang teppettu, mappettu-pettui. De nassempajang. Nah, yang penting massikkiri, karena dia salah memahami. Itu lima ko tu pasti sambung ni gare matteru ya. Sujud paccappurenna sempajang isya. Niakangi ale massempajang subuh. Jadi iya ko mateki pallawangenna isya sibawa subuh, na mateki sempajang. Karena kita meninggal menuju sholat. Makkiro, iyanatu nakkeda tau panrita, namo okko ka onro tinro, ku matinro mate sahi tokka. Namo okko ka galungnge matinro, namo mappalari oto ka umate mate sahi ka, nasaba pura uniakanni aleku lao massempajang. Jadi iyaro allalengenna malala laomi sempajangnge, de nalao pasae. Cuma kebetulan yang kena jamo koro, tapi dia menuju sholat, iyana riasa aja mupappettui sempajangmu. Itu sebenarnya, Pak. Iya, dena narogi ko makkiro, meki lao jokka lao massappa dalle. Attokangi ati untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, untuk wija-wijai sibawa keluarga. Man kharaja fi baiti, nigi-nigi salai bolana untuk sapparangi dalle halala keluarga, insya Allah. Oke. Aga dihitung jihad di hadapan Allah. Rogi ladda ki tu ko sempajang, panappaki makkeda iyana ibadah, wae rogi. Iyana mega tau tasala, Pak. Nakkeda dunia sementara, akhirat selamanya, dena namelo malallu lino, akhirat meni ba sempajanna meni ba naseng. Itu keliru betul. Melomi ipalesse iyaro nia linoe, lari lokko akhirat. Iyana saya kira ini yang penting saya sampaikan. Maka motu ega, Pak. Idi mani kega tulle, ko magalaki mappuasa sunnah, puasa sunnah ona ero. Iya ko magalaki massempajang sunnah, sempajang sunnah, Pak, mega tu to kisuro mappuasa de nulle, nasa jatu lagi ramalangi sa dipadodongi. Tapi iya kisuro massidakka de gaccau yoloi. Jadi masing-masing orang memiliki kelebihan dalam ibadah. De tu gaga tau mulai passukku to, makkeda sukku to sempajang sunnahna, sukku to puasa sunnahna, sukku to passidakkanna de. Madadi to engka tau maka sekke, tapi makanja sempajanna. Insuro massumbang kaddi paga. Apa makkeda, "Wah, idi alagi de namega na masih anak iko mieleng." Itu tu. Engka tau ku isuro massempajang sunnah, pakitanga, namun itu parellu, kama topi tena lupa tama. Pak, pura mabbere selleng imangnge lari ni massu, liwa reppana, tapi iya ko mappuasa de gakkalai. Maka masing-masing orang memiliki keistimewaan. Pura nataroni Nabitta he, aga tonroi. Iya tu ampai makkadaka, ini yang terakhir, Pak. Maderri makkada, macilaka tongengngi narekko tamaki ranaka. Macilaka tongeng. Saya itu kadang menangis melihat beberapa hadis Nabi yang Nabi sudah doakan. Aja tamaselang. Kita ini adalah umat yang diistimewakan betul oleh Allah. Diistimewakan betul. Makanya kan makkeda Nabi, nasaba maponco umuru'na ummakku, Puang. Palleppi-leppireng amala madecenna. Alingi amala ada di pada Nabi maddiolo. Makanya kita diberikan keistimewaan. Termasuk kan malam Lailatul Qadar. Nasaba engka Samson to. Samun, Nabi Samun. Mammusu 1000 taung. Iya ko wenni, massempajang tahajud sipuppu wenni. Iya ko essoi mappuasai. Tapi mammusu cadiddineng, massebbu kapere nauni selama 1000 tahun. Itu Nabi Samun. Degaga umma'na, degaga pengikutna, cadiddineng mi mammusu. Setannia bangku napake, rahang keledai. Banginna keledai napake, nala senjata. Ina iya nabbettangi, na mati sia tau. Tapi mattahajju wenni-wenni, de nengka natinro koni mattahajju, iya ko essoi mappuasa sia puasa-puasanna. Selama 1000 tahun. Massebbu kapere nauni. Massebbu Nasrani nauni. Nakkeda Nabitta, kanja paga iya Nabi. Dosana sempajanna de gaga. Kanja paga sempajanna de gaga dosana. Berjihad sepanjang masa. Cadiddinna tomi yang berjuang. Maka Nabitta, alitui ummakku pahala makor. Maka Allah hadiahkan malam Lailatul Qadar. Uluk itu nangka malam Lailatul Qadar, khairum min alfi syahrin. Maka ite, onro ladde nanillau Nabitta na salama. Idi mani ke kami tola. Mampe macilaka tongang. Maka de ulle ya majolo jai itu Lailatul Qadar, Ustaz, namaka tu tai sappa. Ya ko de tulle engka tala. Bettunna tama ranaka Nabitta. Jokka-jokka ki lalenna naraka. Massu pole naraka, mattili-tili Nabitta, wera ji papaccalangi koe. Nappa makkutana Nabitta, "He naraka, engka ga wedding nabaca ummakku na de natama ki laleng?" Ite natanai ranaka. Tania pajagana naraka natanai, naraka memang to natanai. Engka ga wedding nabaca ummakku na de natama koe? Maka de naraka engka Muhammad. Suroi ummakmu baca, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Suro baca ketellu atau tujuh kali. Iya tutu'i pintukku na de natama. Aga pi meto lattama ko tattutu pintunna naraka. Iya tu ampai imangnge ko pura mabbere selleng nabaca itu, "Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar." Iya tu paddoangeng maka ponco tutu pintunna naraka. Aga pi tamitau. Maderri ka tia maka aga je tamitau. Iya tu aja tamitau mate. Maka na mate, magi je mitau. Oko lala kuburu pas laka pacalang. Nangka pura napodangi Nabitta baca Suratul Mulk. Iya ko mubaca Tabaraka de nakanna ko pacalang kuburu. Nangka na tu he. Maka ditanaiki okko malaikae, nanapau mato Nabitta kada iya pakkutanana matu. Iya ko engka tau melo ujian naipoda makkada ko soalna de atamanyamenna. Napurani ipoda makkada man rabbuka, niga puammu, iya motu pakkutanana malaikae, nangka motu ko baca talaki. Maji ta mitau ladde. Maka apa tu engka tau mitau mate aja. Makanja mi ko to masija mate, Pak, dena natattamba dosa wedding jala pahala. Iya ko to matengnga mate tuli monro-monro ko tu. Aja tamaselang. Yang penting massempajang. Ah, ini kuncinya, yang penting massempajang. Apa makkeda Nabi, yang penting massempajang. Iya mengakui ko mate. Iya, aja lalo gaga itu makkeda mareppa de sempajang. I Bapak Ibu sekalian makkeda, dena makanja sempajang Ustaz, dena marigaga, yang penting tajamai. Engka to sia tu kongka daripada de. Iya ko engka tau makkeda makanja pinappa mejjamai, Pak, tau borrona iya tu. De nulle makanja sempajanna, me pakanjaki paringngeranna nalupai rakaatna. Naingngerangi raka'na lessi bacana. De metto nulle makanja. De nulle makanja siseng nangka nasukku, empe tu isuroki maccio ku imangnge. Apa eko to mabbere jama, makoi sakkalompo moki. Eko engka dapa arua napaccioki, iya miko to massempajang ceddi dia culiang alewe. Pada mitu ko maga je, keka masua sentere ko 10 baterena ne ko ciddi. Itu masuk ke 10 itu, ina tu ampai bere jamaah matanre appalang daripada sempajang ceddi. Pada ko sentere na 10 baterena tetap masuk, nappa ni ko 10 baterena engka batere mate pun ri tengngamu itu motu. Tapi iyana ciddi baterena na mate, mate tongeng tu. Makko mati itu. Yang pai ko engka pabbere jamaah gimpi ko tu dega accipira bawang ko tengngana, macco maneng motu. Iyana tu napparotes malaika e wettunna makkedana Puang Allah Taala, masewi iyaro tau sipulung he, mangkalinga carama, masewi malaika. Doangiwi, makkeda malaika, nangka ji ero tau matinro. Kaji ro matinro Puang, nasa kada-kada Puang Allah Taala, memang matinro tapi okki tangana tau kanjae matinro. Lao paccio, lao masei. Daripada ko pesaddena pabotoi matinro.